La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
surtout maam Thierno Ibrahim la ilaha illallah ngeen di jaar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ñu ngi ñaan yàlla ak demi maam Cheikh Fall bi nga xam ne comme la bokk yàlla nañu yàlla kàttan dëggalal ñu ba nekk yàgg ànd suñu ginnaaw kilifa yi liggéey bi nga xam ne si commencé nañ ko ren yàlla nañ ci yàlla defal taw te dana am sax incha allah parce que boo gisee ni ma commencé rek ak passé bi ci am te ci fan yu gàtt